Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. A cadw di yn cariad Crist. Dad Nefel, y mae pob calon yn agored i ti, ni allwn guddio un dim o ddiwrthyd. Glanha ni a fflam dy Ysbryd Glân, mwyn i ni dy garu a thaddoli'n ffyddlon, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Dywed Iesu, y dyfarhewch oherwydd y mae ternas, na fwyth wedi dod yn angos. Bydded i ni ymwrthod a phecod a troi at Grist, gan gyffesu ein pechodau mewn ediferwch a ffydd. Dad Nefel. Yr ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n weddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn efu ar hau, mwyn dy fab Iesu Grist. A ddei enw'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw, sy'n maddau bawb sy'n wir edifeiriol, a dygar rhaw wrthych, a chryddhau o bechod, eich cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn. Dad Nefel, y datgyddwyd dy bendigedig fab i ddatod gweithredoedd y diafol yn gwneud ni'n blant i Dduw ac yn etifeddion bywyd rhagwyddol. Caniata i ni ar gobaith hwn gennym ein puro ein hunan fel y mae ef yn bir, fel pan ddaw drachef mewn nerth a gogoniant mawr y gneir ni'n debyg iddo ef yn ei dernas o gyneddus a thragwyddol. Caniata hyn mwyn dy fab Iesu Grist, hwn gyda thi a'r Ysbryd Glân y bor dernas a gallu a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Amen.
Darlleniad o lyfr y proffwyd Malachi. Wel, yr dydd yn dod, yn llosgi fel ffwrnais, pan fydd yr holl rai balch a'r holl wneithurwyr drwg yn sofl. Bydd y dydd hwn sy'n dod yn ei llosgi, medd arglwydd y lluoedd, heb adael iddynt na gwreiddyn na changen. Ond i chwi sy'n ofni fe enw, fe gyfyd hael cyfiawnder a meddyginiaeth yn ei esgyll. Dyma air yr arglwydd. Gwrandewch Efengil Crist yn ôl Sant Luc. Gogoniant i o arglwydd. Wrth i rhywrai sôn am y deml ei bod wedi ei haddurno a meini gwych a roddion cysegredig, medda ef, am y pethau hyn yr ydych yn syllu arnynt, fe ddaw dyddiau pryd ni adewir maen ar fain, ni bydd yr un heb ei fwrw i lawr. Gofynasant iddo, athro, pa bryd y bydd hyn? Beth fydd yn yr arwydd pan fydd hyn ar ddigwydd? Meddai yntau, gwyliwch na chewch eich twyllo. Oherwydd fe ddaw llawer yn fy enw i gan ddweud, my fi yw, ac y mae'r amser wedi dod yn agos. Peidiwch a mynd i'w canlyn. A phan glywch am rhyfeloedd a gwrth ryfeloedd, peidiwch a chymryd eich dychrynu. Rhaid i hyn ddigwydd yn gyntaf, ond nid yw'r diwedd i fod ar unwaith. Y pryd hwnnw dywedodd wrthynt, cyfyd cenedl yn erbyn cenedl, a thernas yn erbyn ternas. Bydd deagrynfau, dirfawr, a newyn a phlai mewn mannau, bydd argwylion arswyddus, ac arwyddion enfawr o'r nef. Ond cyn hyn oll, byddant yn gosod dwylo arnoch ac yn eich erlyd. Fech traddodir i'r synagogau ac i gachar. Fech dygir gebron brenhinoedd a llywodraethwyr o achos fy enw i. Hyn fydd eich cyfle i dystiolaethu. Penderfynwch beidio a phryderu ymlaen llaw ynglyn a'ch amddiffyniad. Fe rodda fi i chwi hiodloedd a doethyneb na all eich holl wrthwynebwyr wrth sefyll na wrth dweud. Fech brydychir gan eich rieni a'ch ceirant, a'ch perthnasau a'ch cyfeillion, a pharant ladd rai ohonoch, a chas fyddwch gan bawb o achos fy enw i, ond ni chollir yr un blewyn o wallt eich pen. Trwy iddo fo barhad, meddiannwch fywyd i chwi eich hunan. Dyma efengil yr arglwydd. Moliant i ti, o Grist. Ar ysbryd glân. Amen. Wel, dwi'n siŵr bod ni gyd yn cytuno nad yw'r
darlleniad o'r Efengil heddiw'n un ysgafn, ond efallai gallwn ddod i ryw fath o syniad neu i'r afael o'r hyn mae'n allu olygu i'n bywydau ni. Yn Esgobaeth Bangor, ymrwymwn i 3 chongolfaen gweledigaethol, y credwn ddylai nodweddu'n bywyd ar y cyd fel esgobaeth. Oes unrhyw un yn gwybod beth ydynt? Cha'ch dwylo i fyny os ydych. Pawb Rhys Wil. Addoli Duw, tyfu'r eglwys a caru'r byd. A byddwn yn dychwelyd at yr rheini cyn bo hir. Yn gyntaf, gadewch i ni ystyried cyd-destun proffwydoliaeth Iesu yn y darlleniad Efengil heddiw am ddinistrio'r deml. Mae Iesu'n sefyll yn unol ar proffwydi Meica a Jeremia. Mae dilusrwydd yr hyn a ddywedwyd yn amlwg ym mhob un o'r 3 Efengil synoptig ac roedd yn destun cyhuddiad a ddygwyd yn erbyn Iesu gan Caiaffas. Mewn blynyddoedd blaenorol, rwyf wedi pregethu ar fersiwn Marc ac wedi sôn am rhagfynegiadau a wnaed gan unigolion dibynadwy yn ystod yr 20fed ganrif, a dwi'n mynd i ail gyffwrdd ar rheini. Maen nhw'n ymddangos yn eithaf chwerthinllyd yn awr, ond roedd y rhagfynegiadau a wnaed gan unigolion dibynadwy fel cadeirydd IBM ym 1943 a ddewedodd, rwy'n credu bod marchnad fyd-eang ar gyfer efallai 5 cyfrifiadur. Gwnaeth Cylchgrawn Popular Mechanics y rhagfynegiad hwn yn 1949, lle mae cyfrifiannell ar yr ENIAC wedi chyfarparu a 19,000 o diwbiau vaciwm ac yn pwyso 10 tunnall ar 20. Efallai mai dim ond 1,000 o diwbiau vaciwm fydd gan gyfrifiaduron yn y dyfodol ac y byddant yn pwyso dim ond 1.5 tunnell. Wel, diolch byth am iPhone a sydd ddim yn 1.5 tunnell di da un, de. Ond meddyliwch am y diweddaraf dechnolegau yn ein hoes ni. Honnodd dyfeisiwr o'r enw Lee de Forest, y gallai teledu fod yn ymarferol, yn ddamcaniaethol ac yn dechnegol, yn fasnachol ac yn ariannol, mae'n amhosibilrwydd. Wel, gwnaeth cwmni recordio Deca gamgymeriad mawr pan wnaethon nhw rhagfynegiad hwn. Doedden ni ddim yn hoffi ei sain, ac mae cerddoriaeth gitar ar y ffordd allan. Roedd hynny yn 1962, yn ymwneud â'r 4 bachgen o Lerpwl a elwyd y Beatles. O dyna ddiwedd ar rhagfynegiadau dynol, ond gallwn ni gyd gofio rhagfynegiadau a wnaed am newid hinsawdd na chawsant eu cymryd o ddifrif ar y pryd, ond sydd bellach yn dod yn rhy amlwg. Rhaid i ni weithredu ar y frys fel stiwardiaid, yr hyn mae Duw wedi ymddiried i ni, a gweithio i wrthdroi'r rhwyfaint o'r difrod a choswyd i'n hamgylchedd, mwyn sicrhau byd gwell i genedlaethau'r dyfodol. Ond roedd rhagfynegiad Iesu'n wahanol, oherwydd ei fod yn gwybod beth sydd gan y dyfodol i'w gynnig. Mae'n anodd i ni ddychmygu'r effaith byddai geiriau Iesu wedi cael ar y disgyblion. Y deml oedd sylfaen y ffydd Iddewig, calon crefydd, diwylliant a gwleidyddiaeth Iddewig, ymgorfforiad ei hunaniaeth genedlaethol. Byddai Iddew yn y ganrif gyntaf wedi cysylltu dinistyr y deml a diwedd amser. Roedd ei harddwch y tu hwnt i ddychymyg ac roedd yn cael ei ystyried yn uchel ei farch. Byddai newyddion o'r fath wedi bod yn syfrdanol iawn a byddai wedi achosi ofn o ran hysbys ac hefyd ofn o'i bywydau'n cael ei newid am byth. 20 mlynedd yn ddiweddarach, daeth rhagfynegiad Iesu yn wir pan ddinistrwyd y deml gan Rhufain yn y flwyddyn 70 o Crist. Mae Iesu'n rhybuddio ei ddisgyblion am arwyddion yn rhagflaenu diwedd popeth, am gael ei harwain ar gyfeilio gan broffwydi gau ac am ryfeloedd a gwrthryfeloedd. Dywedodd wrthynt fod yn rhaid i'r pethau hyn ddigwydd yn gyntaf, ond na fyddai'r diwedd yn dod ar unwaith, fel y clywsom. Cyn hynny byddai llawer o arwyddion, meddai. Beth yw'r arwyddion yn ein hoes ni? Mae'r diwynydd James Williams yn cyfeirio at arwyddion yr oes hon, o fyd sy'n dal i anwybyddu ewyllus Duw, gan sianelu symiau enfawr o arian i ryfel, y gellid ei defnyddio i gefnogi amaethyddiaeth yn y byd sy'n datblygu, neu adeiladu cartrefi i ffwrdd o linellau ffawt, fault lines.
Pwy yw'r proffwydi ffug yn ein hoes ni, tybed? Byddai'n ffôl i ni roi ein holl ymddiriediaeth mewn cyflawniadau dynol, boed mewn adeiladau pensaernïol, cain, neu mewn syniadau mwy haniaethol. Mae angen i ni addoli Duw ac i fyddhau i'w orchmynion. Yn Iesu, mae gennym esiampl berffaith i'w ddilyn. Rydym wedi'n galw i fod yn gerig byw yn y deml y mae Crist ei hun yn gongolfaen iddi. Mae hyn yn arwain at sut rydym yn byw ein bywydau. Dylem fod yn hael tuag at ein gilydd a nodi ein blaenoriaethau. Gan ddychwelyd at y slogan yna yn yr straplain esgobeithol addoli Duw, tyfu'r eglwys a caru'r byd, mewn gwahanol gynadleddau esgobeithol dros y blynyddoedd, rydym wedi clywed am waith y grŵp ffydd ar weithred oedd yn gweithredu i garu'r byd, fe'n hanogwyd i wneud pethau fel meddwl am ble rydym yn buddsoddi ein harian mewn termau moesegol, rhoi eglwys eco ar ein hagendau, tynhau ein statws masnach deg, cefnogi ffoaduriaid a chlywsom am sefydliad gobaith da yn Uganda ac apel paned y goffi. A mae'r holl bethau hyn a'r ymdrechion mwy diweddar hynny yn gysylltiedig wrth gwrs ag addoli Duw, tyfu'r eglwys a charu'r byd. Ar draws esgobaeth Bangor, diolchaf i Dduw am gyfleoedd i dyfu'r eglwys drwy ddysgu plant am gariad Iesu, lle mae'r timau fel dwi wedi sôn o'r blaen yn mynd i ysgolion i wneud agor y llyfr, gan gyflwyno stori beiblaidd ar ffurf dramatig mewn slot 10 munud unwaith yr wythnos. Biadborth cadarnhaol gan rieni plant sy'n mynd adref ac yn siarad am y straeon hyn, sy'n ei dysgu am werthoedd, sut i drin ei cydyn a sut i fyw yn y dyfodol. A dwi'n cofio un plentyn pyddan ni mewn grŵp cerdd yn Eglwys Llanfair ymhell cyn i mi fynd i fewn i'r weinidogaeth. Ac oedd un mam wedi dyfod am bod i'm mhab i dim adra oed ysgol gynradd a wedi deud wrthi hi bod Iesu'n ei charu hi. Ac oedd wedi cael ei chyffwrdd gymaint, mi ddath i ddod. Mi nath y person yna ddod bob wythnos, bob blwyddyn. Ac yn y diwedd, oedd hi'n cadeirio bob math o gyfarfodydd ac yn trefnu gorymdaeth i Ynys Enlli a phob peth ac yn Gristio'n gloyw. Dim ond trwy'r bachgen yna fynd adra a dweud, mae Iesu'n dy garu di. Os dysgwn i fyw fel hyn yna, ni fydd gennym ddim i'w ofni'n y dyfodol. Bydd llawer o fentrau eraill hefyd, fel y camau bach ar edodd Canon Tracy yma yn y Gadeirlan, a werthfawrogwyd gan gynifer o blant a'r rhieni neu y borcheidwaid. Ac pe o'n i'n cymryd gwasanaeth yma unwaith, oedd na un efo'i plentyn, dwi'n meddwl na 9 y plentyn oedd hi, ac oedd y plentyn wedi gwirioni gymaint efo'r lle, oedd eisiau dod o'r 9 i ddangos y lle iddi hi, ac mor falch ac yn colli hynny. Wedyn mae yna waith da wedi bod yn parhau yn does. Ond yn anffodus y dyddiau hyn, nid yw'r eglwys ar fri crestyr blaenoriaethau llawer o bobl allan yna. Dangosodd yr ystadegau beth amser yn ôl fod llai na 1% o boblogaeth yn mynychu'r eglwys yng Nghymru ar y Sul. Felly, beth arall allwn ni wneud i wneud yr eglwys yn fwy hygyrch i bobl nad oes ganddynt unrhyw gysylltiad â hi ar hyn o bryd. Mae hynny'n wir i genhedlaeth neu ddwy erbyn hyn. Un stori newyddion da yw'r Llan, lle mae Pererindod, y Gymraeg a menter yn ffrydiau allweddol prosiect esgobaeth Bangor, a dderbyniodd gefnogaeth gan gronfa efengylu'r eglwys yng Nghymru, gan weld datblygiad gweinidogaethau newydd ar draws yr esgobaeth, yn canolbwyntio ar estyn allan mewn ffyrdd newydd i'n cymunedau, gyda chariad Duw yng Nghrist. Mae Llan yn parhau yn galluogi i ddatblygu ein gweinidogaeth Bererindod ar draws yr esgobaeth, i dyfu cymuned eglwysig newydd yn yr iaith Gymraeg ac i lansio mentrau cymdeithasol sy'n arloesi math newydd o bresenoldeb a thystiolaeth Anglicanaidd yn ein trefi a'n pentrefi. Mae angen i ni gofio am Elin Owen a'i chydweithwyr yn ein gweddiau wrth iddynt barhau ar fenter hon. Mae pobl yn dal i fod â diddordeb mewn agweddau hanesyddol o'r eglwys, ond nid amgueddfeydd yw adeiladau eglwysig. Maent wrth gwrs yn cynrychioli hanes a thraddodiad, ond maent hefyd yn lleoedd byw sydd â chalon yn curo. Dylent fod yn ganolfannau lle mae cariad Crist yn amlwg ac yn diriaethol. Mae angen i bobl wybod bod yr eglwys yn lle gymunedol, cymuned sy'n gwrthwynebu anghyfiawnder, cymuned sy'n gweithio dros heddwch,
Cymuned sy'n croesawu'r rhai sydd wedi hymylu ac yn gofalu am y rhai mewn angen. Ac yn anad dim, cymuned sy'n addoli Duw trwy Iesu yng ngrym yr Ysbryd Glân. Yn aml rydym yn canolbwyntio ar adeiladau, traddodiad ac amseroedd a fu, yn hytrach na chanolbwyntio ar ganfod beth mae Duw yn ei ddweud wrth ei eglwys heddiw. Weithiau rydym yn caniatáu bethau sy'n amlwg yn dda a phwysig gael blaenoriaeth yn ein bywydau. Pethau fel cenedl, galwedigaeth, teulu, hil, achos gwleidyddol neu system ddiwinyddol, yn hytrach na chanfod beth sy'n bwysig yn y pen draw mewn bywyd. Rwy'n credu'n wirioneddol pan fyddwn yn rhoi Duw yn ganolog yn ein bywydau. Yna mae'n hymrwymiad i'r holl bethau da a phwysig eraill hynny yn cael ei gryfhau. Nid yr adeilad yw'r eglwys, ond y bobl. Chi yw'r eglwys. Nid y muriau cerig hyn sy'n ein hamgylchynu yma heddiw, gymaint ydyn ni gyd yn hoff o'r lle yma. Bydd hyn yn hanfodol bwysig wrth i ni symud i'r dyfodol. Ond yn amser da Duw, bydd yr oes hon yn dod i ben, a bydd yn gwneud popeth yn newydd, ond nid ein lle ni yw gwybod pryd y bydd hynny. Mae llawer o bobl yn rhoi eu ffydd mewn cyfoeth a phethau materol, ond nid mewn pethau o'r fath y mae sylfaen ein ffydd, ond yn ein harglwydd Iesu Grist, sy'n ein cyfeirio at Duw. Duw yn unig sy'n dal y dyfodol, yn dal ein holl fywyd, ein holl amser a'n holl ddyddiau. Felly dylen fod yn ffyddlon i Dduw a byw bob dydd fel pe bain wirioneddol bwysig. Pan gredwn o ddifri mae Duw sy'n dal y dyfodol, gallwn fod yn ymwybodol, ond heb fod wedi'n dychryn, yn ffyddlon, ond heb fod yn ofnus. Duw, hael a graslon yw'r un sy'n dal ein holl fywyd, ein holl amser a'n holl ddyddiau. Felly dylen fod yn ffyddlon i Dduw a byw bob dydd fel pe bain wirioneddol bwysig. Nid oherwydd y gallai fod ein diwrnod olaf, ond oherwydd bod Duw yn dal ein diwrnod olaf a phob eiliad rhwng nawr a hynny. Felly gadewch i ni fod yn wyliadwrus rhag cael ein harwain ar gyfeilion, a gadewch i ni fod yn weddigar wrth i ni roi ein hymddiriadaeth yn niw, nid yn unig am y diwrnod hwn, ond hefyd am ein dyfodol, yn llawn gobaith, beth bynnag allai ei gynnwys, yn y wybodaeth sicr ein bod yn ddiogel ym mreichiau cariadus Duw. Felly gweddiwn. Duw cariad, byddet i'n gryfder a ddosturi fod yn agos ac yn real i ni gyd ar hyn o bryd. Helpa ni fyw ein bywydau o fewn dy gariad, gyda sensitifrwydd ac ymrwymiad i anghenion eraill. Rhoi ni ras i wynebu tasgau a heriau bywyd gyda nerfau cyson, calon dawel ac ysbryd dewr, fel y gallwn fod yn wirioneddol deilwng o gael ein galw'n ddisgyblion i ti. Rhoi ni'r doniau sydd eu hangen arnom i allu parhau i ddaddoli, i dyfudd eglwys ac i garu'r byd. Yn enw Iesu, gweddiwn. Amen. Gadewch i ni gadarnhau ein ffydd. Credwn yn un Duw, y Tad holl-alluog, gyneithuro neb a daear, a phob peth gwledig can wledig. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, ac yn hedwyd gan y Tad cyn y holl oesoedd. Duw o ddiw, llewych o lewych, gwir Dduw o wir Dduw. Wedi ei gynhedlu, nid wedi ei neithyr, yn un hanfod a tad, a thrwy ddiwedd gwnaed pob peth. Ei mwyn ni ac ar ein ichawdwriaeth, disgynnodd o'r nefoedd. Trwy neth yr Ysbryd Glân, daeth yn gnawd o fai ar forwyn, ac fe wnaed yn ddyn. Fe groesolwyd drosom dan Pontius Pilat, dioddefodd angau efe claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl ysgythurau ac ysgynnodd i'r nef, ac yma'n eistedd oedd ei heila o'r tad, a daw drachefn mewn gogoniant i fannu'r byw a'r meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr Ysbryd Glân, yr arglwydd roddo'r bywyd, sy'n deillio o'r tad a'r mab,
ac ynghyd a tad a'r mab, a gyd addolir ac y gyd o gyneddir, ac y lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys lang, gatholig ac apostolig, hyd na byddwn ni'n beddyd maddeuant pechodau, a disgwyliwn at gyfodiad y meirw, y bywyd y bydd sydd i ddyfod. Amen. Gweddiwn. Yn erth yr ysbryd ac mewn undeb â Christ, gweddiwn ar y tad. Holl alluog ddiw ein tad nefol, a ddewais trwy dy fab Iesu Grist w brando arnom pan weddiwn mewn ffydd. Nertha David esgobenlli a manon ein deon ath holl eglwys yng ngwasanaeth Crist. Boed i rai hynny sy'n cyffesu dy enw fod yn un yn dy wirionedd. Cyd fyw yn dy gariad a datgelu dogoniant yn y byd. Arglwydd yn dy drigaredd. Dy roedd o'i thineb i bawb mewn awdurdod a chyfarwydd ar genedl hon a phob cenedl arall yn ffyrdd cyfiawnder a heddwch. Gweddiwn y bydd cadoediad bregus rhwng Gaza ac Israel yn datblygu'n heddwch parhaol, a gobeithiwn am ddatrisiad i'r rhyfel rhwng Rwsia ac Wcrain. Boed i ni anrhydeddu a chefnogi ein gilydd a cheisio lles pawb. Arglwydd yn dy drigaredd. Gwrando ein gweddi. Cysura ac iach a bawb sy'n dioddef o ran corff, meddwl neu ysbryd. Diolchwn am waith diflino meddygon a nyrsys a phawb sy'n gweithio yn y gwasanaethau iechyd a lles. Cofiwn yn arbennig y bore yma am Elma. Arglwydd yn dy drigaredd. Gwrando ein gweddi. Gwrando ni wrth i ni gofio rai hynny a fu farw yn ffydd Crist. Gweddiwn dros y rhai o'n cymuned ni sydd wedi marw yn ddiweddar. Mewn enid o ddistawrwydd, cofiwn ein hanwyliaid na sgwelwn mwyach. Boed iddynt orffwys mewn cariad pur a hedd. Arglwydd yn dy drigaredd. Gwrando ein gweddi. Gan ymlawenhau yng nghymundeb deiniol a'r holl saint, cyflwynwn ein hunain a'r greadigaeth gyfan i'r gariad di-ffael. Dad Trigarog, derbyn gweddiau hyn mwyn dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Cyfiawnder, tangnefedd a llawenydd yn yr ysbryd glân yw teyrnas Dduw. Tangnefedd yr arglwydd a fo gyda chwi bob amser. Hefyd gyda thri. Gydewch i ni gynnig arwydd o dangnefedd gyda'n gilydd.
Dathlwn gyda'n gilydd roddion a gras Duw. Cymeron y bara hwn, cymeron y gwyn hwn, i ddilyn y siampl Grist, ac i efuddau i'w orchymyn. Yr arglwydd a fo gyda chwi. Hefyd gyda chi. Dychefwch eich calonnau. Diolch yn i'r arglwydd ein Duw. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle i diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a byth fywiol ddiw, trwy Iesu Grist, ein harglwydd. Sy'n arglwydd yr holl greadigaeth, fel y bo iddo gyflwyno i ti dernas fyd-eang a thragwyddol, ternas bywyd a gwirionedd, ternas gras a sancteiddrwydd, ternas cyfiawnder a chariad a ddangnefedd. Felly gyda llir ynghynion a holl gwmpeinir nef, gyhoedden ogoniant dy enw ac ymuno a hwy yn ei hemyn di-derfyn o fawl. Pob mwliant a diolch i ti a gwir a'r bywiol ddiw, creuwr pob peth roddo'r bywyd. Lluniau snead y ddalwyd y hun, ond yr ydym ni wedi difwyno ddel ohono a syrthio'n bryn o ddogoniant. Rodd yn diolch i ti am anfon dy fab i rannu ein bywyd ni. Fe hildiais di farwolaeth fel y cael byd e achub, a'i atgyfodi oddi wrth y meirw, fel y bywyd ni fyw yn ddywef ac yn tai yn omninnau. Sancteiddia ath ysbryd y bara hwn a'r gwyn hwn, dy roddion i ni, fel y bont i ni yn gorff a gwaed ein iechawdwr Iesu Grist. Y nos o Brydachwyd ef cymerodd fara, ac wedi rhoi diolch, fe'i torodd a'i rhoi ddisgyblion gan ddweud, cymerwch, biwtewch, hwn i fy nghorff a roddau drosoch, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd ar ôl swper cymerodd y cwpan, ac wedi rhoi diolch, fe roddodd iddynt gan ddweud, yfwch o hwn bawb, oherwydd hwn i fy ngwaed o cyfamod newydd, a dywelltu drosoch a thros lawer maddeuant pechodau. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Gadewch i ni gyhoeddi dirgelwch yr ffydd. Bu farw Crist, atgyfododd Crist, daw Crist mewn gygoniant. Fel y gochmynodd ef i ni o dad, yr ydym yn cofio Iesu Grist y fab, gan gyhoeddi ei farwolaeth fuddugoliaethus, a chan ymlawenhau yn ei atgyfodiad, a disgwyl iddo ddod mewn gygoniant. Deiwn ar baro hwn i ti, a'r cwpan hwn. Derbyn ein habeth o ddiolch a moliant, adfer ac arfwyd y holl bobl, adnewyddyn ni a phawb y gweddi yn trostynt, a thras, a thfendydd nefol,
a derbyn ni yn y diwedd gyda llo saint, eu llawenydd di-derbyn hwnnw a addawyd i ni gan dy fab ein harglwydd Iesu Grist. Trwy ddywef, gydag ef yn ddywef, yn un dod yr ysbryd glân, eiddo ti dad holl alluog, yw pob anrhydedd a gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gweddiwn yn hyderus ar y tad. Ein tad, y rhwnnwyd yn y nefoedd, sancteddiad y enw, deled y dernas, gwyneled y wyllus, neges yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyrow i ni heddiw ein bara bynyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuon unau'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eith y gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti o'r dernas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yr ydym yn torri'r bara hwn i rannu yng nghorff Crist. Yn unau'n llawer, un corff ydym, gan ein bod ni oll yn rhannu'r un bara. Iesu o'n Diw sy'n dwyn ymaith bechod ar byd, gwyn ei byd a rhai a elwyr i'w swper. Arglwydd, nid wyf yn deilwng i'th derbyn, ond dywyd y gair, a chaf i achau. Gwaed Christ. Amen. Amen.
Gwaed Crist. Amen. Gwaed Crist. Amen. Gwaed Crist. Amen. Gwaed Crist. Amen. Gwaed Crist. Amen. Gwaed Crist. Amen. Amen. Gwaed Crist. Amen. Gwaed Crist. Amen. Amen. Gwaed Crist. Amen. Amen. Gwaed Crist. Amen. Amen. Gwaed Crist. Amen. Amen.
Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon i wef. Eu gariad sy'n dragowydd. O ddiw heilionus, porthais ni wrth dy fwrdd nefol, ennyn ynom fflamd ysbryd, fe'n pan ddaw'r arglwydd drachefn, ac awn ddisgleirio fel goliadau o'i flaen ef, sy'n byw ac yn ternasu mewn gogoniant am byth. Amen. Yr arglwydd a fo gyda chwi. A hefyd gyda thi. Bydde di Grist y Brenin eich gwneud yn ffyddlon a chrib i gyflawni ei wrthus a'ch dwyn i dernasu gyda gef yn ei ogoniant, a bendith diw holl alluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fo yn eich plith, ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen. Ewch mewn tangnefedd ei garu ac wasanaethu'r arglwydd. Yn enw Crist. Amen.